Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon po Pilipinas, mga Bicolano sa man parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCG o kaya Birot Pagitano. Resulta pa ini kan nagahang kita kasapon sa coverage sa Banggisa Ibalog Festival. Hello, good afternoon po. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po mga tugang sa tuya tabi na programang Kaya. Dili po sa DCGB. Sabado ngunyan. Tabi ano. Kumusta po kamuga boss? Kami po nagalaom na kamuga boss mga tugang ayos. May mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Indoga boss. May mga travel ngunyan. Maray na hapon. Ngunyan pong pagkahapon, pag-irestoryahan ta mga tugang ang may kinaaraman po sa fishery. Yan ha. May sa tuyang pag-irestoryahan ngunyan. Baka gusto nyo magpartisipar mga tugang sa tuya tabi na programa. Inimbitaran mi tabian na pamayokan provincial Albay Provincial Agricultural and Fishery Council. Siya po ang chairman mga tugang para pag mahagad kita kim mga informasyon may kinaraman sa sustainable fisheries and conservation kan sa tuyang marine environment ano. Dahil ang tasaro sa mga expert may kinaraman bilang chairman kan inipig-apod ta mga tugang na Albay Provincial Agricultural and Fishery Council of FAPSI no? May mga specific siyang isi-share niya na paghahapon. Tangani po na maaraman ta kumusta kaya ang sitwasyon kan mga marine resources ta sa palibot mga tugang and ano po kaya ang pwedeng maihiras kasatuyang amigo mga tugang ang multi-awarded na council
pagabot tabi sa Agricultural and Fishery Council. Bako lang sina-award sa Bicol Region na nationwide po ini. Ha? Kasi na ang onra kan mga nakaaging daw. Nasa linya po mga tugang Baya Zoom si Mr. Rene De Los Reyes. Sir Rene, maray na hapon tabi sa imo. Ayun, medyo detabing audio tabi. Sir Rene, ano? Okay na. Sige, marinapon po sa mo, Sir Henry, and sa gabos na naghihinanyog kang kaya. Opo, magayunon ang background mo, sir. Mapreskohon ang background mo, ah. Gani gusto ko dyan kitang lumang programa. Nagabol, nabot pa lang. Oo. Yun ito, sa pag-istoryan kaso hapon na Opo. actually baho man kita expert bigay abot sa Yeah. fisheries kasi Yes. kami Yes. may mga kanya-kanya kaming sector eh. Yeah, Yung correct. specialty. Mm. So happen ta ang papsikaya binubuang kay dosing sector eh. Oho. So sa fisheries yan may livestock swine, may fiber, may rice, may Oo. corn, may kaya anyway, may mga nahaw man kita digdi sa topic na ning na nakanungon niya na hapon, Opo. mga ka-share man ako. So mga nag-transfer na usapin ni for the past years. Oho. Pwede ko may share sa imong mga naghihinan nyo niya sa kayang-kaya. Gani magayunon gani nagbubuk ano sa likod mo tabi, sir Rene? Mangga o ano po iyan nakahoy? Mapreskohon. Guyabano. Wow, the best, the best. Okay. Okay, sige tabi mga tugang bilang chairman kay ning Papsi sa Albay. Ano po ang gari gusto mong inoto na ihiras sa tuyang mga listeners tabi ngunyan sa tuyang programang Kaya na uminagi po sa endong ano yan, mga pagreparo bilang Papsi chairman digdi po sa tuyang probinsya, Sir Rene. Okay, ulit ang galin, sabi ko nga ibag sa mo, supposedly mga taga-Bipar dapat ang taga-Bipar, sabi mo. Oo. Taga-Bipar. Pero may mga pointers din kita, mga bullets na napag-i-restyle mi man. Apo. Sa topic mo baga na-mention, so sustainable fisheries and conservation of marine environment. Opo. So yan, sa totoo lang talaga, pa-diminish na talaga ang sirata sa marine. Oho. Marine. Dahil nga sa siguro dako na nagakonsumong tao. Dako na baga ang tao sa Pilipinas, kaya dako na para kao na paditan so pwede dako na para dako. Oo. So inot ano kaya ang dako diyan? Sabihin mo, dapat kasi mabalanse ang livelihood and the ecosystem protection. Opo. Balance yun to dapat tong inot na yan ang issue itong sa overfishing na sa sa kadagatan ta. Oho. Halos baga na dyan. Kaya baga kung before kayo kan sa pa kayo pag malangoy ka kayo sa dagat, yan ang mga pasok kayo garani sa emo. Iyo. Ngunyan, paano pa, minadurulog na tulo siya. Kaya ito ang mga selektor, kasi makaaki-aki pa manggila kayo ito. Yeah. Siguro, mas duman sa magkakita pa mo kan, naggarani yan. Totoo po yan. So, yung magpapakaya, durulago na tinda. I see. So, ano pa, dapat kaya dapat maging responsable kitang mga parasira. Sabi nga, i-share ko nga so sa overfish, sabi nga ni Director Pukinto, kang nagabot sa tuna. Oo. Kasi minsan kita pong sira, gusto ta ubos-ubos, jackpot. Oo. Sabi nga, pag nagdakop ka kituna, tanto na baga makantidado niyan. Minsan, pag nahaloy na siya sa yelo, nabarato man ang presyo ka. Oo. Sabi nga, Director ko, mas malupan, sarok nga yata. Sarok minsan kumikita ka dyan apa ba na dyan 15,000. O di pag inuli mo na yan, makaulik pang atab niya sa pamilya mo. May hindi mo, ikaw ka pang babalikan na sira. Iyo po. Ako, so, sa sarong simana ka na sa lawod, pag gusto mo ubuson, may babalikan ka pa. Saro yan. Tapos, sa overfishing, tas yung nets na pinagamit sa mga gill nets tabaga. Oo. Na minsan dito na regulate mga sensor dahil baga mga illegal kitang nagagamit na pandisira. Tapos although masasahok inline, so inline naman o yan gusto mabaluit ta diyan sa ibabagang nation may size ang pigabanuit pag may patasukol. So at balik agad. Ari sa pag nadakop mo na regulate kaya. Yeah. So yan may sarupa sa cyanide fishing ta. Grabe ang cyanide fishing mo yan, existing patabi yan. Sir Rene, may nangyari pa po kayan?
Wa pa man na, ano, sa mga par na dahil iabot kang mga enforcer, tayo pa man ka na pangyari sa mga compressor. Tapos ito, may natubli, may makakalaw pa man ako kan, pero may mga, ano talaga, napapangatamanan man siya. Opo. Yung sasaro sa overfishing, tapos nga yung sunod man na ano tayo, dapat submarine protected areas, maglag kita kaya mas magayon kaya na may pigpunta sa mga sanctuarita, tapos ano yan, sa mangrove, may staran, kaya baga, ining mga coastal road ko tayo, magayon magandang development kaya ni. Kaya lang minsan, na sibang mangrove ta, na dahil na dapat magkonsulta sa mga local communities na nakulong kayo ang tamang kang mangrove eh. In the first place na natural ano yan, breakwater siya, istaran ka mga sira, tapos ang pagkaka na-develop sa ano, sa pagkaka ka mga sira. Opo. Tapos kapag siguro consider ta ang climate change ay hindi na talaga na bagong ang klima talaga gabos mo siguro naka-experience kayo niyo. Na yan ang mga warning device na dapat sa na yan na taro na pollution ta. Baga sa basura yan. Yeah. Baga sa pag-ano sa coastal clean up, mas magaling ko na ang linigon tang una, so upstream muna. Ayo ano, itong hali sa upstream. Minsan, mga lokal nililig sa coastal, pag nililig doon sa nililig tang umuran tadtod, yan magaling sa basura. Correct. Kaya dapat magaling talaga iling within the salog. Dapat mo rin ang mga tao talaga dyan. Minsan sa mga siyempre mga bulod-bulod na dyan, katarapok ang basura. Ang rason nila, pag ianod naman sa nangyayari. Strong na data, dahil na-display ang tao. Kaya baga, sabi sa ni Padre mo, ang balik ng kalikasan, baga na ano, kita mo sa nagsasabi. Kasi ang climate change talaga po sa basura yan eh. Kaya dapat madisiplina. Kaya nga sa mga meeting kasi ko kaming sektor na climate change, yan sa pag-restoryahan mo. Another thing, sustainable aquaculture. Yun na dapat yung mag-alternative na tip 1 tapahingaluan ang marine fishing ta. Malang nga lagi sa Santo Domingo, although may mangyari sila, pangyari kasi dapat magiging mga close season eh. Iyo po. Pero as far as ayan na abo. Ay doon na kung pamilyar kang abo na sira. So tuyo baga? Na bali sa Sauda. Pwedeng arampan sila ni kaya lang di ko alam kung apod kan sa mo baka ibang apod kan sa mo pero nahiling ko ngayon diyan sa mga supermarket, mga saudan, merkado. Sagod ba ngayon? Dahil nakawari yan. Tayo nga na protektaran niya. Tayo igwasin ng close season. Na igwa talaga supilad na mabunay na sinda. Opo. Dahil pagidako. At presaroin sa pigmusul ko man pagkakaon ko ang bifar. So, kuha ba ganigi sa Muya, Santo Domingo? Iyo. Oo. Ayun mo sa pagkano. Padiit na tayo kayahan mga saraday pa kami. Pigutuhog lang ang kito kay Langkoy. Pigatado, di ba? Pigatado. Oo. 20 pesos mo ito magsawa-sawa ka lang unyan. Halos minsan matalang ka pa sa karne kang urig. Na short lived na lang ang niyang production niya. Madakop na lang. Mga pirang simana lang, wala na. So sabi ko nga sana kung maano siya na pagbulan kaya na Abril, na experience na iling tabaga. Na yun, so mga saraday, may mga pigana siya. Maburo na ina. Sabi nga nakawag ko sa Bifar, mga migratory ini. Na mas pasirindig dito. Mabunay lang siya. Nasabi man sa kuya, kung talang gusto dito tarong LGU, dapat study. Tapos, siyempre, pag nag-close season ka, dapat masustain mo man sa mga real na nagdakop talaga siya. So, real fisherman. Opo. Nagdakop ka na. Masustain mo siya kay mga 2 bulan. At kasi kung, siyempre, bread and butter, bagang ka mga fisher, talagang, by all means, malawad ta din pagkakanya. So, yan ang medyo sa mga dapat may consider sa, ayun, pag-historianta. Opo. Another one, community-based coastal resource management. Kasi dapat, ang lamang LGU kaya sa may mga kadag, dapat aprobado ang CRM ninda. Ano ba ang dapat makagamit ang mga coastal like Legazpi? May part dyan na igwa sa tourism baga. So,
nag-resort baga, nag-carrigos. O at least, minsan, pwede pa pagkakitaan niya kapag malinig ang area, babalikan ang kang mga turista na mga Opo. sa local tours, mga malinig yung dagat duman, na kung yaong kayo sa, ano na dyan, na nasa, dyan ka mag-start, hindi ka lang dyan kipayag-payag bagang pwedeng parentahan. O tadadayon ka, malinigon niya dyan, malinigon niya dyan dagat. O sa rin dapat na ma-approve ng sarong LGU, ang coastal resource management tinda. Yan ang nakakapera pa lang kayo sa to salbay ang na-approve yan. Doon natin kung paano dahil nakakagaribo ang iba. Pero ang ligas yung aram ko iyon, approve ng ang coastal resource management tinda. Another thing, yun nga so policy governance, Opo. enforcement. Yeah. Dakulong kaya batas ang ang kadagatan ta. Kaya lang minsan nagkaka-implement yan. Ito minsan, irot na irot po yung mga bantay dagat ta. Yeah. Mga bantay dagat na paano kaya minsan. Opo. Co-terminus yun eh. Co-terminus. Ini pala co-terminus po sa LGU kung siya nakatukaw. Tama, Sir Rene? Yes, tayo minsan yan eh. Deterningo, ng national ta. At then, siyempre, pagbahuan na. Argan sa Sumacore Keto, I remember, kapag bagyo kang riming, dakol na ginasuso Spanish government na yan, sa Sumacore na yan, at train, dakol na pigtararin, pig-hotel na biyo, kung sa inside. Pagbaho ka, hindi taranggal na itong mga ta. Pero, ang keno na hearing ko na yan, ay pigpasan sa Senate, nagkapirang hearing na. Kaya lang sa mga local authorities naman, abo man keto, ang nangyari, magkakigwa parang regular ng may sweldo sinda. Kaya lang parang lang sa mga taga sa local ta. Na siyempre, aram kang kung may enforcer, dapat locally, dapat sa area. Wala ka taga Santo Domingo. Dapat ang enforcer, taga Digdi Santo Domingo. But function national, siyempre baga, accommodation na. Tagaligat, around Digdi, Yeah. trabaho ba yan eh. Iyo po. Then sa Kaya laga problema dyan, tabaka kung lima Tagaliga speaker, darahong ka Santo Domingo, bako po kabisado ang kwan, ang area. Tama, Sir Rene? Di ba may Yes. Napatiyawan ko lang yan kasi may may Senate bill na yan na nabasa ako. Oo. Ang author yata yan si Senator yata yan? Oo. Senator Sandali, nag-video naghang su signal ni Sir Rene. Okay na tabi no? Gari naputol. Naghang lang. Sige daw. Baka kwan lang yan. Totoo okay na ang signal ka yan. Hali po dyan yung kaya sa Santo Domingo Albay, no? Si Rene, medyo nawara po sa imong signal. Naghang, actually, naghang. Tama ganyan itong mga pigme-mention niya regarding mga tugang sa kwan. Ang role kang Provincial Fishery, Agriculture and Fishery Council, advisory po ini. Tama? Parang advisory board, council. Tangani na makaparticipar sinda sa mga policy making, as in sa pagdidesisyon, may kinaraman po mga tugang sa sinabi ng bagay. Kaya dakulon sindang mga dakulon tabi sindan ng mga pinaghihiling kung ano po ang mga nangyayari po sa tuyang agriculture and fishery environment. Okay na tabi, nawara, naputol, baka nag-brown out. Sige na baka nag-brown out sa Santo Domingo. Baka nag-brown out tabi ang sa tuya tabing amigo diyan tabi sa Santo. Ako may duda ako baka nagkaigwa ki problema. Tamagayon so pinag-share sa tuya ni Rene De Los Reyes bilang siya po ang chairman Kampapsi sa Albay. Sabi niya nga ni bako man niya kita expert digdi pero inus na hiling ninda bilang mga memyo kan council, bilang chairman kan council mga tugang sa tuya na probinsya. Halimbawa itong dapat magkaigwa ki balance ecosystem, tangani na ecosystem para mamantinir ta. Tangon yan ang mga sira gari habang naghahaloy, nagsasaraday adi, di ba? May mga sira nang saradit na sana. Siyempre nga yan, may sira man talagang sara dito. Pero
So pag dakul kan sira dyan sa kadagatan, buda, inipigis, babalikan na taon-taon ini napigisabi ni Sir yan na overfishing. Pero nung maraman ta na may overfishing, buda yan na, kaya to kami ko yan kan saraday pa kami, ang inabot, bako ining mga surusaya na ini, ang inabot mi kayo, so araman tubli, kung paano ka magdakop kisira, ang sira, nahuhudong kan tubli, pero ang tubli, pag iyan nahudong ang sira, pagkalipas kinagkapirang mga oras, naulian po iyan. Kumpara dyan sa kumpara dyan sa ibang klase na cyanide fishing o kumpara dyan tabi ngayon sa magamit kang dinamita. Si Rene? Yes, Pasensya na, ganaghang signal ta, no? Sige, Yes. balikan ko po sabi mo regarding duman sa bantay dagat, may kinaraman sa policy governance tabi. Go ahead tabi, si Rene. Ito, sabi yan sa sarong issue na, siyempre, di man makaya ka mga enforcer. Kaya po na talagang local folks na magbantayan dyan. Na, ayan, siyempre, man sa medyo, i-diplomize mo siya na, as sort of compensation man dapat magkaigwa. Kaya yan actually, ang fisher folks, yung medyo, pag-abot kaya sa program kan sa itong gobyerno, yung medyo, nalilihado siya sa mga laban nila sa mga meetings nga sabi kan sarong para sira sukatanin ko yung para uma dahil ko may sprayer, may tractor na ngayao kami ngayao may sarong kilong basya may gilwar nila mangyabot so may mga nagbaga na mga hinahinda na dapat yan talagang maano man ang mga fisher folks staff. Although kasi ang usapin kaya para sira medyo very broad siya ta sila mga vessels na magato talagang commercial fishing tanao. Iyan man ang kaya baga may issue kung naramo ang issue niyan to sa marine water baga na tinugutan na sa mga commercial sa 15 kilometers. Yung discussion ba kanina sa sa Supreme Court na tinugutan da. Yeah. Although parang hinod yata muna ito sa implementation kaya hindi ko lang alam kung may saro lang siguro ang author kaya itong may saliring business na siya mapapaboran. Ayan ang baga talagang ang sira talagang yaon sa gilid. Yeah. Kaya nga dapat ipunta mag-upgrade sa fishing track. Tapos sabi mo yung before, sabi nga ang mga bangka, gilnets, over na kita kan sa over na kita kan sa kadagatan. Dapat kaya sabi nga yung traffic, dapat buwas-buwasan na ngayon na mga diyan. Yan na bangka na yan. Sabi ko nga, dapat mag-produce na kita kay vessel. Oo. Para makaproduce duman sa West Philippine Sea. Sa malalaman ka mga bangka tangkahoy na pagbinangga, ayan. Pero sabi kang before, talagang igwa naman sinabi, 60-footer yata yun, o 30-footer. Igwa naman sinabi, piga ng kakrap na ipapanaw man sa mga parasira. So ito, sabi ko, balik naman sa education awareness, yan dapat may educate talaga si para sira, para sila. Ini baga sabi ko sa coastal aso sa mga nearby na kaitara sa mga pangpang sa kabulugan ang baksura nila. Kasi kung may salog ka dyan sa na malinig dyan, pwede kang magsira dyan Yeah. Kasi ito, magigwa kita ki mga napigabay sa tabang yung sira. Magigibo kayo batang mga para kuryente. Opo. Lalo na magayo na nasuntong pigahan sa tilmok. Pabili ka ng tilmok baga. Masira mong bagay niya ako dyan sa Iyo po. Pagkawan. Kapag para mga rare na yan, pagkawaran, di panso mga, di na araram kang mga masulod tang next generation tang mga makwat pwede yan sa tabang na, pigabot na tabang na tubig. So, ini sa innovative naman. Opo. Kaya baga, recently baga may si Youth, so agricultural project through the land. Bakit ko kamo sa 26 tabi sa Rene? Sa 26 ko kamo Ano itong so 26 na may activity kamo? Bali, in-adjust mo ng 29 siya. 29? O, marita inot ko ta. Napakover ko ito. Ayan ito. Ayan na. Yun ito 6 exhibit. Opo. Oo.
mga photo contest na ito. Tapos may series of training, symposium siya, ma-invite siguro kami sa ATI. Opo. Tapos sa mga progress ng mga young farmers na nag-arasinso kasi dapat tang pananaw ka mga kabataan na may korta ang agrikultura. Dahil ang kikual patama-tama. Tapos, probably, so resources, dito ang nakakaduman sa dapat may kikuhan. At dapat ka na mga findings sa gusto may recommend sa gobyerno na ang dapat mag-training sa ATI, ito may mga daga talaga. Kasi so, 100 square meter. Kasi kung titrainingan mo, wala mang kidagang tatanuman, ano man ang production ka. I see. Minsan paano kaya, ang training kang minsan naging compliance na lang. Minsan sa youth, ma-training, dahil may allowance yan 160, pare na ngayon, sabi nakita. Si school man, siyempre papayadan siya, nagiging business na good siya. So, para concept ng training, data na ito na tawang kipansin. So, sara yan sa mga pig-take note na usapin. Hindi na sa may mga consultative meetings sa ibang ayun siyang nanunod. Oo. And then siguro importante ng partnership kaya nga ni mga kami sa PAPSI, mga yun na talagang kapatner mo si GCI, Rotary Panis, at least magkakaiwa kami sa concept na nyaon sa muya. So, pinaka-tools at the same naman sa resources na hopefully matabangan actually ang kung yan as the chairperson ang PAPSI, hindi talagang youth. Gusto ko makapag-contribute sa youth na mabago ang pananaw nila na mag-ingit. Kasi wala na, kundi tayo ni atamanin mga youth kang ba kaya na may magtanong sa pwede na mag-produce kang pagkakanta. Puro kita important na talaga. So, iyan, so parang prepare ko nga, pasensya na inano ko lang bagay yun, ito yung mahiras So, itong interpolate na lang yun kung ano pang pwede tayo ipag-istorya. Opo. Sir Rene, balikan ko lang sa sinabi mo kasubagot. Magayon itong na-mention mo, itong mga clean up drives, dapat gari, inuton talaga sa mga upstreams, Yes po. Kung sa inhali, source kang basura, kung sa inaparte ang halangkaw, duman ang primerong linigon, kung sigalinig mo sa baba, naghahalat ka ba ng na magbaba itong mga basura, pasining naman sa clean up, lilinigan mo. Pero kung sa itaas na parte, tama ba, gari, ma-identify kung sa area so upstream na dumanhali ang tubig na yung pwedeng magdarakan basura sa baba na parte. Sir Rene? Yes. So, yan naman, logic lang. Siyempre, inhali sa basura. Iyo. At so dyan man sa mga coastal na local na nagrelakaw-lakaw, pero maging aware naman sila. Pag narinig yung basura, pagpauli ninda. Minsan talaga dyan sa boulevard, mga kinaraunan, dapat maging responsive na kita. Time na siguro na dapat maghigpit na talaga pag Opo. Kung pwede talaga PLT, alang kawana yan. Dahil mga time na talagang madisiplina na kita mga Pilipino. Kasi sa totoo lang, common baga, pag may nakakabot baga sa ibang nasyon, bigbibida din. Malinigo ng disiplina doon ng tao. Pwede na dahil ma-implement din sa tuyang nasyon. Ayun sa ibang baga, mga Singapore, ni mo yung upos niya, doon, malaki doon siya. Itapok mo. Digdi baga, itapok doon. Lalo na minsan, nasa auto. Yes. Iyo po. Although, itong pag-clean up dyan sa mga low-lying areas, okay niya. Nakilaon man ang tabang kaya yan. Oo. Tama yan. Pero itong sugari nga hilingon sa unahay naghahali ito sa taas na parte, mas lalong makakatabang. Tabi sa rin sa iling mo, di ba? Yes po, Sir. Ayun po. Okay. May na-mention ka po sa bago na overfishing. Didi po sa tuyang probinsya. Ano po ang sa indong sabi mo nga kan mag-urong kita, ang role nito is parang advisory council pag-abot sa fishery and sa agriculture. Pero sa overfishing, salbay po, igwa kita existing na gari, nailing ka mo, nasobrahan ngayang area ini sa pagdakop nin sira. O ano pang definition tatabi sa kan overfishing? Salado ko kan, salado kang paksi. Actually, kung ma-determine mo yan, kasi sa mga merkado, sa udan, sa Legazpi, kung saan sa udan, haputon mo, sa inhali ang sira na yun Hindi naman sa Masbate, Sorsogon. Opo. Minsan, minsan sa Batangas pa. Nagkakapira lang hali sa tuya. Oo. Meaning to say,
wala nang sira ngayon kinaligdi, Oo. pag-okay akan. Kasi paano mo yan eh, may part na nakapot ako ng abot sa Legazpi, tuna. Kumanto na minsan, haling tiwi. Tiwi siya, niya, naman bagang ano. Ang dara ko pang kang ano, niya, naman. Si Bubog ta minsan ata, na-notice a year after, alin na sa China, si Bubog. Iyo. Kita, nangalas nga na, guta. Tuturingan. Kita, nag-import, mga imported na si Bubog, haling China. Diba? Kung sabihin, pag sinabing overfishing, tama ba? Gari, anong gari specific na kuwanggan? Tapa minsan, maski sara na yun itong magkatabi, sirining sira, lalo na sa mga net, maski sara na yun itong pang sira, pag nagbinuntog mo sa dagat, darapat ang saradit. Diba? Kaya paano ba may regulation pag abot sa net, pag-gamit kinet? May meeting kami one time na invite ni si PSA. Opo. Tapi may super capita consumption sa sira. Oo. Actually, ang pinaka-ano talaga naman is, so, GG talagang pinaka-common na ano. Oo, galunggong. Pero, apat lang nasira ang pigyan na consider din lang very common. Pero sa susunod, mas makonsumo kang sira. Oo. Ang pagka-urban, compared sa rural area, yan ang ano nila. Yeah. So, yan nga, talking about si Bubog, maano tayo na, wala na talaga kita kisya aligdi sa overfishing nga na. At ang ano bagi, ang pigano kung maano ma-determine. Yung sabi ko, kung panag-abot sa merkado, kaya nahalan sira. Iyo. Kung yan, Oo. Opo. yan ang ma-determine mo na talagang nakikigok yung overfishing. I see. Okay. Sa no pong pag-aadal, may mga reports na nagkakaabot na uso pa ang mga illegal fishing. Tabi nga itong paggamit kang cyanide, paggamit nga kang, ito bagang sa mga, ano ito po mga, ang aram ko, Compressor? ang compressor, ang fish finder, gari, tama ba? Bawal yon ang fish finder? Di man masyado. Siyempre, baka man maipag, at siyempre, kung darakula na siya, kaya po, andak siya. Oo. Kaya baga, ito na, ano, basta may tamang suko lang si Matakang Net. Iyo po. Kaya lang kita paano kaya mga pipino ma-discard kita eh. Lalo mga paristro ba ka mga bangka. So 3 tons kaya, nandiyan, pwede nga sa 15 kilometers kaya. Minsan, aaliputan sa bangka, Opo. pero sa pandakop ninda, yung manggila yung. Yeah. Oo. Aram mo kayo ito, hindi nakulaan mo kayo ito sa Castilla, si Rene. Pagkaaga, doon pag mahalo tayo baga, may burbit-bit kaming tubli. Oo. Aram mo ganun tubli, sabi mo sa tubli. May bitbit kaming tubli. Pag low tide, itong mga tamaw-tamaw baga dyan sa dagat, bibugtakan mo ito kitubli, minatagilin sa nansira, pwede mo nang nakapon, mamimili ka, darakula, buda salit, puda. Maski itong saradit, mga after how many minutes o gari, an hour, naulian po siya. Naulian siya eh. Yes, naulian. O, tagarin, nahuhuli lang ang sira. man sana. Oo. Ngunyan po, garo lang practice kan, tubli lang ang gamiton, ano? Tubli, bayati, Yan. bayati bagayan, mga Oo. pitong na pinagaramit. Okay, na-minimize na rin yan. Oo. Napig-minimize yan. So, yan siguro, ano kita, magtarabag siguro sa mga talagang nag-advocate sa climate change, sa sa food security Oo. sa council. Magtarabangan tang na ano yung mga kaanoan na magkigoki alternate livelihood kasi siyempre dito mga basulan kung bread and butter rin ang pagisira. Opo. Di talaga. So, dapat introduce kayo kaya although nyaon man si Dole, nakaka-istorya man, may mga alternative talaga sila. Kasi, dakol man kita pwede pagkikitaan na iba pa sa araw kang lato yata yun, yung sige mong pansit. Sige mong pansit. Oo. Seaweeds. Mga seaweeds, si Rene? Yes. Oo. Yeah, seaweeds. Mga Latin ako, ano? I see. Pero pag sinabi po na... Sabi ko nga may mga mayroon bagang dagat, ano? Yeah. Minsan sa mga sarumpang-pang,
pwede man lagyan ng keeping upod na rock causeway. Nagkagiribuan nga ni ki ano, so yan na puro ki. So aning day mag-iro ang dagat. Opo. So napunta kang alon. Kasi sa parte kang Mercedes, pag benchmark nila, gusto ka gani, mahiling nito. Na protektaran ba so daungan man kang mga sira. Makang bangka. Opo. Na maski madagaton, then kulang kaya disturbance sa ukol. Yes. May protected siya na rock causeway na kung pwede mag-ibuwa kung sa area na pwede. Like ang pati makansan kang tabako nag-request. Pagkortesi ka kay Mayor Vargas, permito na parang gusto ang mga parasira ko naging mag-ibo matanganing paglaod-laod okay mga ano ito sa pag-culture itong mga sewage ang pwede pagkitaan pa si Bangus Kids man igaman lagi sa Legazpi kita so bago mo yan na Bangus Kids na in case may marot na panahon pwede mo siya i-submerge hindi ka na papalubugon mo lang after it pwede mo naman may mga innovation naman kita na sabi ko magbayong mag-kids sa rong culture na unsa na siya pinapili tamang kwaong. Opo. Oo. I see. Sir, ini pagsabi mo na community-based coastal resources management. Ano po ini? Anong klase po ang ang mandato kaini na pwedeng makatabang para sa sustainable fishing tabo? Yan kasi ang may kaagibat na funding yan eh. Oo. Yan dapat niya approve niya sa CRM na nga ya. Sabi ano mo na siya ilag mo na siya sa sanggunian pa. Ikaw nga ng panding ko, anong plano mo duman? Anong gigibon duman? Sa mangrove? Anong area duman? Lalagan mo siya palo kang fish cage duman? Kung pwede mag-fish pan? Ito nga yan eh. Tapos siguro plano kang coastal area na yan. Pwedeng yan na fishing area. Pwede sa study kang sarong lugar. Yan actually nagkagayan sa sa toro na sa mga siguro sa mga yan sa mga planning kang LGU dapat mag-effective siya. Importante yung kutang planning. Sa planning naman, doon ko takaypuan ang mga private sector ng mga CSO. Kami na ito. Kasi we reach out sa mga bulod sa area na nakakaroon mo. Ano ba talaga kasi mas magaling kayang butang sa approach na mga planning. Ano ba dapat? Kasi bako lang sa data na minsan kita kasi sa Pilipinas mahilig kita mag-innovative copycat sa ibang nasyon. Bako man applicable din sa tuya. Iya po. I see. So, lang kasi ito mahilig kita sa copycat na ina-implement niya naman na bako man effective din sa tuya. Okay. May kinalaman ba rin sa aquaculture? Aquaculture tabi, tama ba ini? Tamang pagkasabot ko na pwede siyang i-apply sa dagat and pwede man po siya sa freshwater para gari mas makadagdag sa livelihood niya to as in mas sustain sa fishing concerns na tabi sa tuyang probinsya, Sir Rene? Yes. Kung ma-recall mo big share sa tuya kan taga Bifar. Yeah, oo. Kang kalagseta medyo na maaram na ito si Eser. Iyo po. So, natanda ito. Na maaram. Kaya nung pag-share niya, kasi first time ko ito pag Earth Forum tayo, na-discuss ito, nakulong pala kay programa si Bifar na data na implement because medyo sabi magastos. Pero sabi ko nga i-offer, i-orin sa barangay, tamali, may gunyang medyo rigwama na gusto kasi maging hobby niya puro ataman at makakasir sa kang production niya. Iba baga magkahiligan na dito kaya mag-ataman niya kihito, tilapia sa backyard niya 100 PS ba ako lang 200 sa bagay yan pagkaaga lang makambog kung anong pwede siya mabuhay. Opo. I see. So ini kung ma-apply man nga din mas lalo Pero ining pigabutan na pwedeng makakatabang siya para ma-resolve ang posibleng overfishing Sir? Digdi sa tuyang lokalidad. At least mapahingaluan kasi makasustain disturbance sa dagat. Di makakabilo magburo na sa mga sira ta diyan. Yeah. Opo. Kasi kung oral daw na sa nao. May mundag pa sa nao. Wala na. Kung mo na. Kung ano na. Ang kwan po, may idea katabi si Rene kung mga perang bisis nagbubunay ang sira
Sa kada taon, kada bulan? Yan, hindi ko pa Medyo ka na, no? Baka once a year lang siguro siya, o twice a year man siguro, pag gano'n nila. Hindi ko masyado, hindi mo pananay kung pero gusto ko na siya, ano. Oo. Pero ang importante, sinda, tama, ara mo kaya, gusto kong ihapot sa imo yan, at ano yan, sa ibang mga lugar, sa ibang nasyon, igo akong nababasa, may naduman akong sarong nasyon na, igo sinang patakaran na pag ang sira, bados, di mo pwedeng dakupon. Oo. Buhian mo dapat, doon ba yan, sarili na mga tuna, ngaya, nabanwit mo sa tuna, bados na iling mo, buda may sukol, a certain length, may sukol sinda. Di mo pwedeng, di mo pwedeng buhian mo dapat itong sira. Pag nadakop ka, may penalty ka sa gobyerno, kontra sa gobyerno. Yan na. Iyan ang kulang ta talaga ng isang regulation. Oo. Dakulong kitang batas minsan talaga na implementar. Wala man kikilig kapatupad. Oo. Ayun nga, kasi siyempre, kaya mo ba, sige, dahil dito sa politics, ito, iyan nga mga, pag kabuhay ba nga, deta ka na nga, talaga para dako pumangayat ko. Kailan ko muna, sa tuwede, kaya later na papangyari ang mga dapat ipautob. Takot sa politiko na, pag siyempre, dahil kung piga para dako, para-route ka, election, di ka nang butuang nga ta. Iyan sa naging attitude ta. Ayo baga. Ang totoo nga, yan, sa piga-drive ko man yan, mas sa mga asosasyon, napagataram ko, mahilig ka mo sa ayuda. Sabi ko na, do not wait for ayuda. Opo. Have your proposal. Have your proposal. Ano niya ako ang needs nindo. I-propose nindo. Pag na may nakabuka ka mo, minsan kaya, hindi pa nagigets ka kang ibang mga member. Gusto nindo, or individual pa. Diyo po. Ang taas ng gobyerno pangkalahatan, organisasyon. Hindi magkimatagal na gobyerno para tao. Ubus lang ko rin kumbaga at sabi ko sa production kita ng asosasyon na regardless sabi ko nga, ipigatalang pa ita, mo siguro sa mga pot ka nagilibot tapos sa mga ibang LGU, pagkapakulayan ko sa kung pwede, ang agriculture, pwede para haraluan sana ko sa politika. Tapos na siya, sabi ko, sa organisasyon, nag-exist for production, patabangan siya. At then naman, pag nagkakuha na kong iluan nito, depende, minsan matitwist mo naman yan Pero kung depende, nagtabang sa kuya, i-downgrade mo na, and then, magtataroon naman, pero may reservation niya. Kaya pag-drive ko ngayon na, pag-istra minsan ni Governor Rosal na, more on production kita. Production. Yan masustain ang needs kang kasi kung ang sarong munisipyo baga, dapat nga reverse siya pagkadalan. Pero ba talaga ang per capita consumption na paabot sa rice, sa sira. At sa planning pa sa dumatapil, mag-iwan kay Avenue, paano tayo ma-fill up ining shortage na? Ano dapat? Yan, si DA, mga tabang yan, depende ba kami paano sa mga areas for barangay. Ano nangyayari minsan, si DA, sige, panao, intervention, minsan din naman titirano. So, nagkakaroon ko lang sa monitoring. Sabi ko nga na, ang gobyerno niya, ready man magtabang siya. Kaya dapat tabangan naman sa DRE tanghani ng mga tao. Iyo po. Ayan sa pirang taong ko sa council. Yun kasi pag monitor mo, yan, may kachat na ako na nag-ailap niya kayo. Doon sinabi ko, ano niya kung kayo po nindo? Ano styling nindo na ma-exist kang ma-asin sa kamong organisasyon? Kasi kamo duman na nababagi. Itong ipagyamanin nindo. Kung sa kukunat ka umayaman, dito, ibubumbag ka mo ayuda kang gobyerno ka. I see. Opo. Kung anong processing. Iyo. Kung anong yaon niyo, kukuhaan mo. Wala na. Tapos na. Ma-exist talaga sa inyong group. Iyo. Ikaw kita sa rinig kibatas sa Pilipinas o national na ngayon. Nagbabawal sa pagdakop mga bados ng sira. Tabi. Nag-research kaya ako, hindi ko lang matumbok kung igwa po kita kaya. So, parang gano'n dahil man ako na pa ka sa mga consultative meeting, may pa man mga meetings din daw, then pag-urunan pag-i-restore niya na may Iyan, napag-share na sa ibang nasyon, pero siyempre, pag nag-implement ka kibadas, siyempre, may mga pasikadayan kakaan. Oo. Takwan baga po, pagpasa mga batas. tagal importante ho na yan ngayon na, milyon baga yan na, kabulgaan, supiga. Yes. Oh, kung yan din, bata, yan baga,
pagsisabay mo sa kusido, maray man ang namit. Yeah. Pero dapat talaga, gani, may consideration na pagbaduson niyan, dakula unununon ang piga dyan, dapat gayud nga, kung paano may encourage kita gabos na mga Pilipino na buhian niya na para makabunay giraray sa dagat. Ano si Rene? Taling mo tabi? Yes. Naramdaman ko talking about piga na yan. May time kita doon sa Facebook kanti yung kakangan na ihanit. Oo. Birnis ko sila kada ko pingi sa bulang. Oo. Lagi pa sila sa bulang. Na, yun, totoo yan tabi. Oo. Siguro sa mga sunod sa PNME, may open me yan. Iya po. Na napag-istoryante ni kung paano siya ma-regulate. Kasi siyempre, actually, ano yan sa BIFARI, batas nila, Iyo. pag-ano. Millions. Ano yan siya. Oo. Okay. Kaya nga, di ba dapat, si LGU, paano kaya dapat, kompleto man kaya ang worker niya. Sa tulong pa naman sa mga problema talaga sa LGU. Kulang na mga worker, Iyo, adi. officially, graduate, mga 80, na minsan mga job order dyan, baka man talaga naangkop sa ano niya. Opo. Sa iyang tinapusan. Kaya yan ang sa pig cry sa muya kang sa apo sa fisheries na county coordinator. So nakakaintindi man lang na web sim dialect lang. Magkakaintindi pa nag-istoryahan kami. May istorya kayo, matarang-utang. Pagkabot sa implementation, Nora, dahil nag-continue na pag-train na pag-istorya. So hanggang doon na lang, pero may istorya lang, puro papel na siya na. I see, oo. May concern, Rene, doon na to kung pwede mong masimbag ini sa Endo bilang advisory council, may connection ang climate change, ang global warming sa production kisira, tabi. Sa mga meetings din doon, nagluwas ang mga discussions na yan. Primero, siyempre sa ano yan eh. So, yung mediti kang tubig. Kasi kung piyapod na may terminology na ano nga yan. Tulad ba, nag-iinit pa ka agad, diba? Salinity, may salinity nga yan. Salinity, okay. Sa sobrang uran. Oo, correct. Totoo yan. Sa sobrang uran nga nag-ano ka. Kaya ba sa oxygen, tumalagay sa oxygen yan eh. Oo. Kasi may mga oxygen man na, may ano yan, may aerator na minsan sa kuya na, kung saan nakaroon katabi pa, ikaw certain man na ang tubig. Pag-test man ang permila pag nag-culture ka kisira. Pag-test mo ngayon kung ano nga ano dyan na kaya pa ngayon, kung sa paros, kaya pa ngayon kang mga ataman mo ngayon umangos. Ano yan. Totoo yan. Sa kang climate change yan. Yan nga sa ano yan, mga oxygen. Although sabi yung tangayin, siya na ngayon may asa, ipon pag-oxygen. Ipon man pala. Gininda. I see. Okay. Tama, di ba? Kahit kan saan ka nakahurong kung marine biologist? Agaro si sir si professor dyan sa Bicol University. Nang sira pa lang talaga sir, nabubuton. Sir Rene. Yes. So, Hinapot ko naman sa marine biologist, si Professor Ronel Juneda. Marine biologist siya. Nabubuton pa lang talaga ang sira. Kaya ganito baga, may issue kita dito rapo-rapo area na ngaya. Nagkaburuton sa sira. Nangyari, pwede pala mangyari man ang dyan. Nagarin na susuffocate man ano. Okay. Anyway, so kung ini pong mga concerns na hindi gari masimbagan, ang sustainable fishing na digdi po sa tuyang probinsya, maglangkaw ang production may mga instances baga po na mahalon ang sira si Rene. Diba? Yes. Lalo pag habagat ngayon. Yan. Ayan, tuloy magkakalawod siya. Pero pag habagat na nga na nag-sustain sa tuya. Sa mga sa culture yan, so bangus tilapia, kaya nag-sustain sa tuya. Yan, eksakto. Dapat pala, igwa kita pag habagat na, maluyan dakop sa dagat, so naman kita sa mga freshwater fishes. Culture. Yan, mga hito. Mga hipon na culture yung mga yan. Oo. Tilapia, hito, bangus, no? Yeah, diba? Yes. Yeah. Kaya nga diba dapat i-advocate ang kisarong LGU. Kasi talaga, kung dapat pagtrabaho-tabangan yan, dapat may mga purpose. Kaya baga if you notice baga kang mga election, sa pigano po yan, anong plano? Kasi kasi ang ano dyan, kaya yan, nagpaparis ng mga CSO sinda. Dapat may empower din ang CSO.
Opo. Siguro papabot sa budgeting, lalo na papabot sa agriculture. Dapat may toro consultative ang sarong LGU. Ano ba talaga ang need sa yung mga para mo para sira? At least ako pag ma-consolidate mo Opo. kung paano mo siya i-drive na yung programa. Kasi kung para sa national government, anong gagamitin kang budget ng local? Minsan pa lang, as I noticed, sa Kaloy Canaligdi, minsan ibang LGU, dependent na sa probinsya, sa regional. Dumana na wala silang local program. I see. Sir, may text din diyan. Ko arang pwede mong simbagon ini. Ano yan? Salado kang Papsi Albay. Ano? Sabi niya, ang fish cage po ba pwedeng ilagay kahit saan sa dagat? At di po ba lugi sa feed fish or business income? Ay, dahil man basta-basta ka pwede. Kaya po mag-permit ka yan. Oo. Ma-permit ka primero. Mano ka sa DNR ka yan. Kasi minsan, dapat sa pasans kang tubig, dahil dapat pagsaraduan na yan. Oo. So, pag may tao, punas ka yan, Opo. dapat di mo ito masaraduan. Ang dyan, ang piga, dyan, si Lambaklad. Ikaw kayong mga Lambaklad. Lambaklad na yan. Piga lang yan, kung sila gagaragin siya. Pero, pulap sa busa, hali-hali siya. O yan, siyempre, para mas daing hassle, mas marami mag-ilagay yung coordination with the BIFAR and DNR. Kasi ba dapat siya ilalagay ni para mas kang dyan. Kaya baga, ito baga, nakulong kumain ng pingapon na bunuan. Opo, iyo talaga. Sanay pa kami ka ito. Sanay pa ko, ang aram kang bunuan kay Urig. Kami ka ito. O yan baga sa mga dagat, sa Castilla, sa Magkalaya, yan na, ang ganito Malaytay area. Aram mo kabisado mo gayon dyan. Yan na, shoreline na yan. Kadakol kang bunuan, may mga, sabagay mga kudal baga? May kudal? Yan na po sa mga ito, bunuan. Bamboo cage. Yan, oo. Tapos bigla na sa nang laog so bangka ngaya, madakop kisira. Yan, so, ina ko may bunuan pa ngunyan tabi si Rene. Kaya pag-discuss na, lagi mga ibaga sa Sula Channel. Pera na dyan. Kaya kan, somewhere 70s, may bunuan, pero sa bunuan dyan kan tiyong ko. Iya po. Kaya ito bagang tuble, talagang pigamit yan kayo. Pag masakop na naman sa pigyapod na sarukan, so natin kung baga sila, lalo pa may time ka may tigbatawayan. May time na tigbatawayan ka, puro bataway malakop mo. Kaya lang ang tuble. Lambat, kasi na, tikpaw ka sa kitikpaw. Kaya kisira. Nandiyan, tadiris mayado. Ilag sa estero ka ito. Halos taraning-taning yan bulk talaga yung pagpaka ito. Pero ngayon wala na ito Wala na ito yung na-experience ko itong bataway na yan. Iyo baga igapang mo niya sa rin kay Kuyog? Yan ang kuyog. Yan ang kuyog ang may close season yan. Kuyog? Bawal na bawal yan. Talagang pinaladad ang abuton mo ka. Kaya pala din ako nakalingi kuyog mo niyan. Masira mo yan sa maluto. May bulan na lang yan na pwede siya ilakop. Kaya ka ba sa nakano niya? Ikaw ang counter. Kaya talaga masistem pwede yan. Oo. Iyan ang kuyog na iyan. Iyan pag nagdakula. Bataway? Tama no? Oo. Tama siya. Tama. Bataway. Okay. Iyan palang bawal iyan. Kaya ito nakulon baga ang kuyog na. Masira mo pati. Tamay langkwas yan. Oo. Okay. May question po. Sandali lang. Tamay para dangog ta. Sir, good morning. Good afternoon po. Yung mga... ang aram ko si Rinikang hulbot gabot. Bawal, tama? Yes. Oo. Bawal po yan. Bawal yan. Ayun. So, ang hulbot gabot po, yan bawal. Saka ito, na-report mi ka ito na may nadadakop na ngayon, naghulbot gabot. Di ko aram kung paano ang sistema kang pagdakop kanta. Hihulbot, gigabot. Diba? Hulbot gabot. Although di ko man masyado physical na hiling siya. Pero yan na, pag yun na, yan na, kakagaraba pati ang mga, mga coral kan I see. Okay. Ang makatakot po dyan, Henry, para para nasusustain ang fishing kasi kung may mga nagdidamita, kasi lahat po ng mga coral reefs yan, pag titamaan, sabog. Sir Rene, reaction tabi? Yes, totoo. Definitely. I agree. Kasi na-route mo sa talaga, sa yan. Opo. Masika bagay sa dagat baga. Yeah. You try na maglangoy ka dyan. Iyo adi. Ganun kiduang pato, pag tiling mo ka, pag tik-tik mo. Oo.
pagtiktik mo sa kulungan mo sa talinga, yun pang masabog iya. Yeah, oo. Hindi magka-error siya. Opo. Buda ka na call sir, hindi ka nagagkuhan ka, nadidisquido. Yeah, Subukan talaga ka basta-basta. Di ba? Yes, yes. Bantay nga na sa muya ka ito, lagi rin nagmauran, puminaros, sinabitita na so dinamita, inikim, sinabugan so kilikili. Kaya, may nagagadan ka, di ba? May nagagadan eh. Yes. Itigil ng illegal fishing na yan. Yan, tama. Iyan ang dapat mapundo na. Although sa Opo. paglibot-libot ko, the other, ayan, naala ko sa rapurapo, pigapot ko. Oo. Ako naman Oo. yan, di Pero kang 2 years ago siguro, dyan sa pagkang malilipot yata. Pero may nagsubong bigla sila ngayon, may binapot maniya dyan. Pero bako mga tayo dyan sa buya, mga dayo. Opo, oo. Okay. Sir Rene, kaya may sarong kaputig di. Paano daw ma-encourage ang mga youth ngunya na mag-involve sa fishing courses? Siguro, pareho ini kan sa istorya sa agriculture baga, ng mga farmers na ngaya, sige na ngayang gururang, tako lang ngaya sa mga nag-involve sa agriculture na mga estudyante, mga teenagers ngunyan. Sa kamo po, sa experiences mga meetings sinong piga-attenderan tabi, may araw ganing history na ang sa tuyang mga fishermen nag-iedad na o gani ba ko masyadong sabi nga ni kakit-akit sa mga kahubinisan, mga teenagers niya to ang pag-abot sa aquaculture o ining fishery courses tabi? Actually, ayun sa pag-history. Kaya nga ali kami kasi the other week sa Tabaco, doon sa Bio Tabaco sa fisheries, may pag-history kami doon. Opo. Sa rin sa mga partner, gusto may mag-spearhead kan sa buyang project agrikultura nga ni through the lens. Actually, yun, sabi kan sa sector may kang sa fishery sector ng aking ngaya, pag inagda mo ngaya, mapagalan mo ngayon magdatanata, ano man yung makukuha mo dyan? Common. Ano makukuha mo dyan? Una ngaya, pumadagat ka, pag-polo mo, may kwarta ka. Oo. Yan ang mga na dapat ito matwist na mas igwa ka pwede sindaman. Yes, okay, at their age. Paano naguluyo yung bagan sarong tao. May paliyon nga niya, okay, talang matibayon siya binadive. Opo. Diving siya. Oo. Pero may asang. Pero may asang siya talagang pag na-dive siya, mga pirang-pitang yan dyan na, alam mo dahil mo naman, alam mo siya na, taludtod na lang ako. Alam mo siya lang kung dagat. Time na inabot sa kaluyan niya, dahil naman. So, yan, yung nagmana sa mga aki niya, hindi mo nang way of living nila. Dahil na-upgrade siya, dahil nakikog innovation. Dapat naman kikog innovation yan na at least madali, kung anong pwede na kung may lambat pa. So, okay na. Tapos, sila nga yung culture. Kasi, sa mag-check mo lang, so, pag ang tao magtangkal bagata, siyempre, nasa urban ka na, ilaga na lang kitrapal lang yun, magkitubig. Yeah. So, ikaw ka na pwede mag-ano dyan. Oo. Opo, okay. Kung gusto mga mong tangkal gaito. Yeah. Iyo baga kayo to, adi? Minagibos. Pero mo niyang gari. Gusto, paano kaya? Sa mga gari, iba naman ang technology ang pigagaramit. Kaya medyo nawara na so gari tambang, mga suanoy ngayang estilo. Tabi si Rene, di ba? Which is effective, very more environment friendly ang mga arog kayo, di ba? May loan kasi lang sabihin ng 5 square meter. Oo. Lagyan mo yung sirarong dyan, tapos sa palibot, lagyan mo ki-trellis, tanong man mo ang palaya o ano dyan na nagko-crawl siya. Yan. May ano ka pa, ang ibang nagyan, may manukan pa ngayon dito, manok ngayon dyan na etaman, so iputkit, pasiring naman sa sira. Basta sarong, 5 square meter lang daga. May ano dyan, makakuha ka na. Matsagaan mo lang siya, magastos, yan ko siya magastos, sabi ko nga, kaya gumagalo kami. At matubang mong ining ining so, sabi ko, because niya ako dyan sa leftover na kang inugas, tapos sabon, may nakita lang ang mga dahon. Iyo. Sabi yan sa nag-ano kang mga masitas ta. Iyo baga. Yun mga leftover kan mga kinaon. Pag nalapayan, simple, magayon na mga fertilizer. Tapos yung sabon na dahil nagkakikukin.
I see. Okay. Pero Okay. Pero mas nag-i-spray ka ka. Pero Yeah. so ano yung kang ang sabon eh. Na kaya ng mga insekto. Opo. Okay. Sir, anong pang mensahe mo ngunyan sa lalo na sa mga sektor na sa inyo pong pinag-iserbihan tabi digdi sa Satuyang probinsya Canalbay? Go ahead, tabi. Okay, sige. Bali po ang Papsi Albay, padagos po na nag-exercise po kang mandate niya, kung kay mga iba-ibang sektor kang tutuyang agri-fishery. Ano mo po, nakuha na po yung issue ko ka mo, mag-join ka mo duman sa MAPSI, sa BAPSI, kung ano po igwa ka mong issue, nakakabot po ano sa Muya. And sarap po na pipikyo rin namin, Misa Indo, kung pwede, sa mga kaakianin sa mga youth, pagsali duman sa Samuyang programang agrikultura na malay mo. Kasi ito baga pa na si Renre na duman maano so ay litrato ng agrikultura tadig di sa kung ano siya, kung productive siya, kung may problema. Hindi po niya lang kikapsyon. Opo. At least mag-ibuan maki-recommendation kung anong dapat mag-ibukan sa rong LGU kaya gobyerno. Duman maano kung pagsira, inangaya, nadadakop mo na sa langaya, na tarayo kami kasi dahil ang sira. Depende naman sa kapsyon ng picture mo. Ano man niya, sa pamilya, taranong niya. Tumaut na, dahil pa nangyayari. Kulang ka mo kay intervention kang gobyerno, for beer, hindi pa gamit. O tawag ka mo kay traktura o whatsoever. Opo. Yan lang po. And marinapon sa gabos and salamat po sa pag-imbita sa kuya. Sir Henry. Opo. May texting din sa kuya, a certain Bert Laganson. Yes. Kamalig. Bakuliko. Yes, Bakuliko, yes. Ano mo sabihin tabi kay Sir Ano Rene? niya sabi? Bakuliko, ano yan, cooperative yan dyan sa, nag-engage din sa livestock tapos sa coconut. Sige daw, gusto na mag-participate. Sige, ma-extend lugo daw kang oras ko, Ma-extend. Gusto na mag-participate. Hello, Sir Bert? Sir Henry, interested po ako kan topic ni Sir, kasi may mga naiisip ako sa CSO, napigagadan niya yung mga proposal. Pero sa mga magayon na proposal ko, kung ini magibuhan ninda, kung saan ang pagkukulang mo niyan, ang gobyerno ang mga pagpaparataong ayuda na yan, dumaan ako na itaw sa mga projects na ito. Oo. Ma-divert na baga flood control. I-divert na duman sa mga proyekto na pang-aki. Ining mga teenagers ko niyan, dahil na sinda kaya nin avenue, environment, na magayon na mahiling ninda yan. Yes. Pag nahiling yan, ang mga kaisipan ni magagayunon. Pero talagang kaipuan ning katabang kayan. Because ang CSO has a big role, kaya lang how many CSOs or organizations are really dahil napupulyot pa kan mga politiko. Kumisa kaya ma-absorb sa mga politician. And bago man maraot. Yeah. Kaya decision baga, dapat sa naman, bakong decision kan politiko. Correct. Oo. Ang pagkarabang, makipag-collaborate sa politika, taraman kung nasa sala, makapagtaram, bako na minapadaog na sana, at sinawawara, sumarhay ng mga kaisipan kang, ito bagang sabi ni Rene. Na sa mga bulod, may mga nagkakamaratian yan, nakakataram, na nag-alang-alang. Sige, pag nagkontra ka, dahil kang ayuda, hindi mahal. May problema. Kung hindi ako kada gustong mga kuyansa, tapiling may maray na kaisipan, nagtadamog ng kutana, yan yung taong yan, nagpaparakontra sa sato. Hindi na, hilingon, ano ang marhay na pwedeng ipon ka ini, as in, hilingon ta daw, taan baga bagong isip ini. Tama. Ko di, pero ining ideya, Oo. pagbukas man kang kaisipan, pagtaw ning ibang avenue or experiensya sa mga kaakian, sa environment. O yan na mga kadagatan na yan, ang pagsasabi ni Kuya Rene regarding the, with regards to basura talaga, yung hinahilian kang basura, bako man dyan sa gilid kang dagat. Kaya, kumbaga, ang palliative solutions na yan na magrilinig sa dagat, that is very, very, very ordinary. We have to work out extraordinarily na duman sa hara yung lugar na makali, linigon talaga yan. Tama, patiring yan sa dagat. O ngunyan, ano ang activity
kang gobyerno na sustainable Yan. para tarabangan na yan na ilaag ang kwarta. Very good. Sa mga tao Oo. kini, Tama. nakatipo. Mm, So, mm. I would like to participate sa kuya mo niyan. Apo. Sarong taon na ma-retire na ako. Oh, yeah. At mga Madali na, sir. kuya na ini, mga activities na ini. I'm a founder of a cooperative, Makudeco, 17 years old na siya. Aha. Buhay pa, as in talagang difficile magtalubo ang mga kooperativa. Buti sa mga attitude yan ikang tao na negatibo pag-abot sa pagtarabang-tabangan. Opo. As in kung nagtitios, abo na Tios kundi nagbuburulagan. Yan. Mahal material sila, tamiling igwang kwarta. Kan mayo na. Iiwalan so pagdududahan sa mga kung ano-ano. Dapat pagurulayan, paano ininaraot? Opo. Paano kita magkakatabang sa ang gobyerno sa grabe ang pagtabang sa to? Mm. Yung mga ano yan. Mm. Anyway, dakulon ang mga may kaisipan na marhay. Opo. Kung hindi magkasararo, as in magkaigwa ki marhay na programa ang gobyerno na bakong makatakot na magigagaya nag-participate. Sin mahiling ka na medyo may maraot na Oo. kinikibo. May pag-initan ka. Pag-initan ka. Yeah. Oo. Yeah. Anyway, nagbabago naman. Yeah. No. Nahihilig ka naman sa panahon, ipinapahilig kang nature, na ang maraot. Talagang ma-receive ka kang maraot. Yeah. Ang marhay, madanay. Ang maraot, mapipiot. Yes, sir. Magayon, sir. Ang sa imong Okay. sinabi. Salamat, Sir Bert. Ingat po, Penme. Okay. Thank you so Welcome. much. Thank you. All right. Sir Rene, magayon sa sinabi ni Yes, Sir yes. Bert. Ano pong reaction mo naman? Actually, member man sa PAPSI. Ayun. Nasa Magayon ang sectorial biggest. ng Takot ka mong maray pala na mga kaisipan ko di. No worry. Sabi ko nga ni, basta ilog niyo sa PAPSI recommendation. Oo. Walang politika po sa Samuya. Yeah. I-industry yan. Lalo pag magayon ng project, Iyo. i-ano mo yan. I-continue mo yan. Very good. I-continue mo yan. Yeah. Oo. Opo. Sir Rene, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po ka mo. Okay, sige. Salamat man. Salamat. Thank you so much, mga tugang Rene de los Reyes, ang sa tuya tabi na chairman kampati sa probinsya Kananbay. Dakulon na sinang mga magayon, mga tugang na naginibuhan. Aming ideya, kaya dapat kami nga i-concentrate naman ang suporta kan sa tuyang gobyerno. Alright, sige. Salamat kan sa inong pagantabay. Masunod na. Pinky on mo, baby. Goodbye. Mabuhay. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What